သီးစွန်နာဘခါယိုမွေဝဲဖလိုရီဒီယိုစတောက်ကလစီလောရေဒီယိုခရန်အောချုံလာဆိုင်ကွာဒီအခါမွေဝဲရေဒီယိုခရန်ပေါ့ကတ်စတောက်စကလနောလောပါချန်ဝဲချပလန်အကန်ကျုံတယ်လဖာနောယေနောက်တဝါကိုကောမလောပလောထောင်းပါလောမလောပလောထောင်းပါချပလန်တယ်လဖာနောမွေဝဲဖလိုတီခံလောင်ထောင်းစမာရောလူချီလဘလောချမာဂါကွန်ခွိုင်ဝိဒါနောခေါင်ကနတာပယံကောင်းစီဥက္ကဋ္ဌဇောမြင့်ဦးလောဝိဒါချပလန်ဖလိုတီခံယိုချက်တီကယံဝဲတာပယံချက်တီကယပုံစံတာအကုံလွဲအကျုံယူလောင်ထောင်းစမာရုံနွေချစ်လပလောဘာကကုန်ခွိုင်ဝိဒါနောလာနိုဝင်ပါနွေတောင်းခပတော်ဝေဟုံချီဟိုနေထောင်းပါဖလုတ်တိကောင်မုန်နေခခေါင်ကနောက်ကောင်စီစောမြင့်ဦးလောဝိဒါစီလောချက်တီကယပုံစံအကုံလွဲခါထောင်းဝိဒါစုံဖုံးပါတူတောက်ချက်တောက်ဒီဒရုတ်ကပောင်ယူဒီမိုင်အကျုံယူလောင်ထောင်းစမာရုံဂါကုန်ဘာထိုက်ဩအားဂျပန်ကလင်ရန်တရမဝေဝန့်တာအကောင်ထိခေါင်ကောက်ကောက်ပူစာဘာတိဝိဒါတန်ချစ်နေခဘာထိုင်ရဲ့ချင်းရဲ့ကလောင်ထောင်းစမရောဂါကွန်ထားလဖာနော်လောင်တိဘာအလူအဝေးလောက်ကလီလောက်ချိတ်နော်ခွန်နိန်ထွန်ရဲ့ရတန်ချိပလေဘာဟုတ်ခွိုင်းဝိတာလောရောဂါကွန်ထားလကျွန်းယူတိကောင်တလောက်ပွန်ကောင်တီခေါင်ကနော့ချက်ပန်ကလန်အကုံလွဲဒီအခိခါကောတိုင်ကီမာဖီဝိနီဒီချမချုံမနဲ့ချက်အကျွန်းယူခေါင်ကမလို့တိကောင်ကောင်ကောင်ဘူးစာတောင်ကတဲ့တာမဘာတိဝိတာဒီတိကောင်ကြည့်မှုတန်ဘာဟုတ်ဝိတာယူဒီကောင်ကနော့ချက်ပန်ကလန်အကုံလွဲကောတားလမောင်းပါနော်ဇောမြင့်ဦးလောဝိဒါစီလောအခုကျုံအောခောင်ကနော့အဖန်ခောင်စုဖို့တပုဝဲကူရဒီလောဒီချက်ထလန့်ခွိုင်လဖာမာနီလာအဒုံကိုလကဒီလကအော်ကီချက်တန်တရားဟီဖလုတ်တီကောင်ချက်တောင်ထော့ထောင်ကလုတ်ချမယူဒီတလောက်ပွန်ခောင်မမဖုံးတတွေ့ကျုံမဆန်ပါလာနော်ဒီခောင်ကနော့ကောင်စီဥက္ကဋ္ဌချောင်းခွန်လောဝိဒါစီလောဟုံချီဟိုနေထောင်းပါဖလုတ်တီကောင်မုန်နေအကောင်ဂါတတလောက်စုံမတာပယံဥက္ကဋ္ဌတောက်ကူကျုံမိန်အွန်လိုင်းတောက်ကျူဝိလိုက်ချော့ကီချော့ဝါလဖာနော်ဖန်တာထုံလောင်မီတာဝတိုင်းလောင်ထောင်းစမချလောင်ချမဂါကုန်ထားယူတိခေါင်ချက်ထောင်းထော့ထောင်းအကောင်မဘာပတုံထောင်းထိုင်ကြည့်မှုတန်မာဝိချက်တုတ်တိုင်ထောင်းအကူကျုံချက်ထောင်းဝိချက်ထောင်းဖာချက်ထောင်းထော့ထောင်းအကောင်ကလူဘာနီလနီဝိဒါနော်တိလောထားဝိဒါစီလောအီကုန်ဒီခေါင်ကလဖုံးခိုင်ဝိဒါအမိမိအကူကျုံခေါင်တွဲခေါင်ကလချက်ထလိုက်ပနိုင်ခေါင်ခါတဲ့ဘာထိုင်တိခေါင်ချက်ထောင်းထော့ထောင်းကလေးဘာထောင်းထော့ထောင်းထော့ဤထုံးချကပိုက်ထားအမိမိအကလာဖန်တိခေါင်ချက်ထောင်းဝိချက်ထောင်းပါကလေးစုမဝိဒါနောတိဂါတတလောက်ဆုံးမအကူကလလောဝိဒါစီလောအကယုတိခေါင်လမောင်းပါတိဒေတာပယံခော့ချက်ပုန်ပလီနီတရားမြတ်တဝေပါတီစုံဒီမိုကရေစီချလွီတိုင်ဘုတ်ပိမဖလုံကနီအကောင်မမဝိဒါနောတိတောက်ကူကျုံမင်းအွန်လိုင်းလိုက်ချော့ကြီးချော့အဖန်ကိုလောထားဝိဒါလောဟုတ်ချီဟိုနေထောင်းပါဖလုတ်တိကောင်မုန်နေပေါထောင်းချက်တော့ချက်ကလေးကတော်ပယံလောင်ထောင်းစမရေခေါင်းဆော့စာအာအာလေးရေထောင်းဝိဒါကိုချက်တိကယပွန်စံအကုံလွဲခါတော့ချက်တော့အကျုံယူတော်ပယံအဖောင်းလာချက်တုံးထောင်းတိုင်ထောင်းပါထိုင်အားခေါင်းစုကမလို့ရေခေါင်းတဲ့ပါထိုင်ဝိဒါကနောင်းအောတော်ပယံလောဝိဒါသိချက်အနောအသည်တော်ပယံခါလောင်တိုင်နန်းဒေတာကပောင်းယူခါတော့ဆုံးပွန်ဖာတူအကျုံယူခေါင်းကနောင်းဖန်လောင်တာဘူးစာအကလက်အသိပ်ဖန်ဘာကြိုင်ဘာကဝိဒါနောလောပရထောင်းဝိဒါလောအောပါစီလောဟူချီဟူနေထောင်းပါဖလုတ်တိကောင်မုန်နေချက်တော့ကလေးကဖလုတ်တိကောင်တာပယံကောင်စီအကုံလွဲမွေဝေမန်းငိမ့်မောင်ဒီခေါင်ကနောကောင်စီဥက္ကဋ္ဌဇောမြင့်ဦးဒီအကုံလွဲဘလုတ် PGA လာကောလာဝါနယ်ရကူတာကူကလန်စောချစ်သူဒီ KNU ဒူပလာယာကလန်ဥက္ကဋ္ဌပရိုဆောဆွေမောင်ရဲထောင်းဝိဒါနောဒီရပါစီလောဒေါ်လာတကောတနင်းပါတူအိုတောက်ပယံဂျပန်ကလင်ရန်တရားလော့ကျိတ်ပထားရောက်ကျပလန် KNU ပလုစုဘူအပုအဒုဒူပလာယာကလန်တောင်မခုချလောင်တာဒေါ်လာတကောတနင်းပါတူနော်တောက်ပယံအဖောင်းလာလောင်ထောင်းစမရောချက်တော့ခွိုင်းဝိဒါကုန်တလန်အခါယုဂျပန်ကလင်ရန်တရားလော့ကျိတ်အော်ပထောက်ထားရောက်ဒီရပါစီလောအော်ဒေါ်လာတကောတနင်းပါတူတောက်ပယံရဲချလောင်လာဝါကာရောတိတ်ကလိုလောင်ထောင်းရောထွေအုပ်ရောဒီချက်မသိမ့်မေရောလောင်ထောင်းစမရောတဖာနော်ထလမုံအနွေခာ KNL ပုံစံအကုံလဲနောင်လောင်လီတောက်ထားဝိဒါကုန်ထလအခါယုဂျပန်ကလင်ရန်တရားလောက်ချိတ်ပထောက်တာယ SOF ပလန်လောကအတာဝစာလောဝိလခိအန်စီလောတောက်ပယံကန်တောက်ချလောင်ဦးလီတဝိချောင်းကျောတောက်ဝူတောက်ဂိုင်နောတိချက်တီကယပုံစံအကုံလဲထုံးအပူချံဒေါနီဝိဒါယုတောက်ပယံအကုံလဲတဲ့နောတိဘာအောဝိဒါတောက်ချလောင်ဖွင့်ဦးလောဘောဒီဒုတ်တဝန့်ဖွင့်တာနောတိ KNL ပုံစံအကုံလဲပဂုံနီထားယကြံဘူတာပယံတဲ့နော်ဒုတ်ကူတီတောက်ချလောင်ခေါင်ချန့်ချပြီးပိုင်အော်ချလောင်လောက်ချိတ်လို့အသေးသားအကုန်လွဲရဲထောင်းနေလေ SOF ပလန်လောကအတာဝစာ
lo wi da lo la autobahn nei chin ni tong tong la no wen ban nei tong tong ba do la de ko tani pha du do ku ti o we ta pa yang ta klan ta gain di ye chalan thui au ro long thong sama ro de pha chiti ke yang pon san akou le nong long li da wi da aka ta pa yang ti wi da nei chin ye ga sof ta blo wi da chaplan lo la de ko tani pha du do ku ti de do anai hon chita ke thong wi da a chon yu không sự cầm lâu ba chân ba gà huy đa gồm ở cả yếu ở khu yếu với chế độ ở ngay ở chung ba li ba thành huy đa non đấy lô huy lơ khi anh siêu lo đầu lát có tận đi phải du đi anh này u khi anh ấy mà khám mấy phong sơn ở cầu lưỡi đi tao bây giờ nó chế độ du kê thằng ở huy đa đủ lỡ đầu bận u ta lại luôn chế thay lại bên này không khá đấy sa lon huy đa của chúng ba huy ông ở tại chỗ anh chỗ ở huy du huy đa non đấy lòng đã phú sa thế lô huy đa siêu lo vì nó là tao này đó KNU plus su bo apo do du pla ya klan taw mon khu chalon da do la de ko tani pha du kana khauk kwa chalon kwi lou tan chalon order ko de lai taw payan long thong sma road di mi pati do kana kane le taw payan chalon no de KNL le chiti ke yaw ma kha mai pon san akou lwe lakai naw naw leader wi da ono ti ya ba si lo chakwe nei wi da a hwe yo o pain chung di pain chou long da taw long bwe kan thain ma nain de ba taki e chablan lầu đi con, bánh trung đi, bánh trung được nó nó, lòng đà bận, tàu lòng tháo bồi cái thì, ni ở huy gì ấy, để đai nơi huy đã ở huy, huy huy đã yếu, tàu lòng bồi cái, lòng đà phú sa thế, ăn ở gần, là ba tức kỳ huy đã nó, đi ra ba xí lo, bánh trung đi, bánh trung được nó nó, tàu đi con, bây giờ không chân cho lòng đà ố, tàu lòng huy đã bồi cái thì cũng, lật tay cái lâu trà ố ố, ăn lòng huy đã gì, mà ni huy đã chết thì chết bụng ở khay, tàu lòng tháo huy đã lo, khâu huy đã bồi cái thì cũng, thay ăn cha huy đã cả. Ăn lòng thả chỉ đi, mà nên thả chất thịt cho bụng ở khí, lỡ tăng cả lâu trả ổ ủ lỡ, bà thay ăn cha thành huy đá của chúng, để ở tỷ bí huy đá ở huy lỡ, bà ăn cha huy đá yếu, lòng đá bú xa đế, lỡ huy đá xí lỡ. Ở chờ lòng đá bú xa đế nó, tây đu hoa đá là phá yếu, tăng cầu mình này ủ lỡ, ổ kì, bà ăn cha huy đá gồm, ở khá yếu, cầu mình này là cái, nơi huy đá ở huy, huy huy đá nó, lòng đá bú xa đế có, gây khôn sao trả. Mà ông ổ ngon, chắc cả chắc cái ổ thông huy đá nó đi, tấu lòng bụi cái mình đến lộ huy đá xí lô. Còn bây giờ, ta bây giờ gà ta huy đá ta lo xung mong hùng, thì không mong là ý, tăng cái lâu trả thế, mà nì huy đá chân nhìn ta, lỡ bây giờ cái lâu phú xa đi, mà cái lâu trả tấu bà, thì nơi huy đá, tây tu hoa ta ở huy, mà huy đá yếu, đá bà ổ nó, lòng đá bớ, ta lo xung mong ổ xa là gà, lộ huy đá xí lô. Nên thông nình chí lần ấy, là bê bò hoa yếu là tăng khá, ta bây giờ, gà ta huy đá tích con tà lao xung mong gông thơ lơ, chỉ tay ở huy đu thong, con đuế, cho huy đu thong huy đá của mấy, mà cả lâu chất tàu phà mình thế, bà tư kỳ ý, bà đá cùng huy đá chất cá chất gây ở mấy mấy, ông ổ ở gông, chất cá chất gây ổ thong huy đá nó tí, bánh chung đi, bánh châu, lòng đá phú xa thế, lộ huy đá lô. Vì nó, thơ lơ huy, nền thôn nền chi nền này khá tí, tây tu hoa ta phô huy đá ở khá, bây giờ, tăng con chân, xung mơ khu này thọ thọ, chạy trả thế, tàu lòng huy đá tây tu hoa ta là phá yếu. Đi tăng cả lâu xa, nơi huy đá ở huy, huy huy đá nó, ông đó là bà tất kỳ huy đá, tàu lòng chất tú chất ta mà nâng thế, lộ huy đá gì lộ. Mà nâng huy huy đá là ổ, đầu đầu huy đầu cú tí, đi tá ở huy là ổ huy đá chập lên. Ta nâng ta yếu tên nó lòng kê bà đu, đầu đầu huy nó, là nâng, cho huy tí tá, mà nâng là ổ huy đá cú chung, đi tá ở huy là ổ huy đá nó, mà cả lâu huy ông cha tí tá mà nâng thế, lộ huy đá gì lộ. Đầu đầu huy ổ, mơ gửi nấy đề khá. Thì đã là phòng sản bố, ở khu ô huy đá lình mơ bá, thông, lình mơ dễ phòng bá đấy, là nấy là mì khá. Thì đã là phòng nó, ô đá nình mơ bá thông, nình mơ dễ phòng lô, mà cả lâu tình đá mà nình thế, lô huy đá lô. Bà đồ lòng, là ở đồ bà ẩm mía là nguy khá, cho khu thì đá mà nình lô ô, xa lòng huy đá yếu. Thì đã ở khu lòng bá mơ gửi nấy là tàu hòa gồm, thì đã ở khu thì, lòng mà ô thông huy đá lô, lỡ đầu bằng ưu sản bố, ô kì khoai đá bì nó đủ lô, cho khu ô nàng gái ý, ở khu có lòng. Bà khâu huy đá lô, mà huy thọ khó huy bầu ý, ở huy khó mà lòng lô ổ, tí á thá, bà yếu xa tí, là bây yếu, bà khâu huy đá tây hù dạp đấy á. Ở xí tố này là cái nó, ổ kì mà huy đá cơ lâu tí tây đá lô, huy ní ở huy lô, đi ổn cháu huy đá lỡ đầu phần nó, mà cơ lâu tí đá mà nâng ngá, lô huy là khi anh xíu lô. Ở xí tố này lòng đá, ổ kì mà huy đá cơ lâu tí tây đá, lòng đá phú xa tí nó, là dạy lập lòng. Tao bây giờ, ghé thằng huy đá chất đào lật đầu vòng phần ở cuối chung, cho ghé huy tí đá mà nên để xa lòng thân lăng khá đáy, lòng đá phú xa lạ, lộ huy đá xí lô. Huy ổn cha tí đá ở huy lộ ổ huy đá yếu, mà cơ lâu tí đá mà nên để nó, huy ní ở huy lô, bà ổn cha huy đá cũng, chỉ xa nắng lòng xa, ghé hôn xa mà ổn ổ ổ gắng, bà đá cùng huy đá đi chất cá chất ghé, là bà tất kỳ ổ huy đá nó,
ti ya le ma ka lou tei da ma nei lo wi da chak lai u lo dou dou we dou gu ti o a thai cha an cha o mwe we wi cha cha tu an thai la cha ge da da gu da te no a hwe du thong wi da thalan kha nei da wa ma ka lou tei da ma nei de ba da kon di chi nong long di chi chain thong la ba wo wi da no ti ya le long da bu sa lo wi da chak lai u lo pi no ko nei lo di cha da ke da phlo ti ka đầu cuộc lại cái nào mới đã cũ, tấu lòng tình ta đâu quăng lập hà nó, lần này yếu, chờ cái huy huy đã tình ta, mình nên xả lòng huy đã cũ chúng, tì ya lỡ, lòng đã phải chấp lòng huy nào lo, tao bây giờ, gà ta quay trở lại sớm mà nên nên bé cũng thế lỡ, lòng đã phải chạy cha để lập hà nó, lòng đã phải pro huy, tây du hoa ta, mùa huy, tì ta, châu thị, nhà y ta yếu, ba đã cùng huy đã để huy lỡ nó, tì ya lỡ, lòng đã phải xả lỡ huy đã chắc hiểu lo. Chà pa mong pa la bau di, chà kui xung bau la pa, ma ba khi no, long lo, pa ka pa, phi ta tai thao pro thong vi da chep na, ta nain ta yi ta na long kle pa du, da we kle, long lo to ka na, long da pu sa de ko, long da pa, chà ta a say du thong vi da ka, chà pa mong pa la bau di, kui xung bau de, ma ba la khi no, long lo to ka na, patong phi kong su kum lo ta ko lue, LLPDF, la no wen ba ye thong ka, phi ta tai thao pro thong vi da lai lo, tan ka na, kong ta la chà long da u, đa pro we lớp chụp bộ phim nên nuôi chế độ yếu thì không thể bây giờ chế độ mà đủ thang với đa gì đâu bên chế độ mà kê thang với đa cũng chung ở là để chế tài tài nó LLBD ở tao sao là lâu với lớp kia anh siêu lo chế độ ở trên đủ thang với đa cả bên lòng lâu được nó lòng đa phú sa thế bắt đầu lòng là ở đâu bà nó chế pa máu pa là bao tiền mà bà hi gây khó lòng khổ pa bị quay tạm á sự cầm lâu phong cũ chế đồng tàu đồng ta ở ba là nó LLBD lâu với đa lo thế là với nền thôn nền chính nền đấy là đi xem bà lòng khai thảo là nuôi cá lòng lâu được nó về đi đâu ăn ố bắt đầu với cho ở khó khăn su bao là chúng bầu thì pa kê thằng với đa cũng phù ta pi là cá hết cho khăn su bao rồi mà nền lòng chết chỉ khổ cả ba thầy với đại nó lòng đa phú sa thế lâu với đa gì lo ba chân đi cho kê thằng là ba yếu ở ở thầy lòng lâu được nó là ba chân về đi bằng phí không sự cầm lâu tạo cầu về nó thảo pro với đa lại phần ố lô thảo với đa gì lo yêu đi tận nào lòng người phải du được cái nào cái nào lớp đầu ăn ở đó lòng phong huy đã sang cái ở chợ lên yêu đi tận nào lòng người phải du được cái nào cái nào đầu ăn phong đã cút thu ở đó để cho anh ta lòng chợ thu số cút đang có tao bây giờ phong lại về câu lời thế nó bắt đầu lòng là ở ba cái lòng đã phú sa sang cái lành xin lộ ở ba sai bố lòng phong huy đã ở nó lòng đã phú sa thế lộ huy lỡ khi anh siêu lo quá cái má bên đây nó là cá khai không cái nó đầu ăn cả phong đã phải du cút thu ố đi ở gần là chỉ phần bảo vệ lòng đa phần dễ cầu lên nó ở khu phong huy đã sang kế lành sinh là ở vùng là cú sai bố đủ trong huy đã đi chỉ tận là ông mới lùi thành huy đã lo ở là khao ba sang kế cú lao ba đủ phong huy đã nó đi bản thân nó đâu gần lòng đa phú sa là cả lo huy đã lo ở đây phong huy đã sang kế yếu lo đi ăn nà gần thà ở ấy biết sang được khen ở đông tu phong huy đã lo ở cái yếu đi lòng phong huy đại tàu ăn phú sa lành lòng tàu ăn cú thu là cả là tàu ăn phần ưu đi ở khu phong huy đã cú chung lòng đa phú sa thế mà lành lòng đã không bài để chắc cả chắc cái ở huy đã nó lòng đa phú sa thế lo huy đã gì lo thằng lần là ở đồ bạc cả đi ngập phu đồ được nó nó phong huy đã sang cái lo lòng đa phú sa lo huy đã chắc hay ố thì ya ba gì lo ở đây phong huy đã sang cái khác lòng đa phận tao bây giờ ở câu lên nó đã không huy đi tàu ăn ta sao không ba cái tao ở gần bắt cầu phi ba là hàm này ít tao lo ta mê huy đại ngập phu đồ được nó lòng đa phú sa hàm mình là cả lo huy đã lo ba cái sang cái gula, ý là cái ba đu, mà đu trong huy đã chỉ tên là, tên thầy á, chỉ dễ là, dễ thầy á, ở cái yếu, dù dễ trong yếu, thật lần khác, phong huy ôn nọng phân ý, ở cái yếu, nguyên bá ta bị chó, phong huy đã bá đúng, thật lần mừng anh huy khá, tao hú ghê, ông cây mình nên lỡ ở cái thả ổ ủ, ý là bí bá đu, để phong bá ta mà phong huy đã nó, lô huy đã xì lô, tao bây giờ, là gà ta đại bá ta lòng xong mọng khá, lô huy đi chất thú xù có, phong huy đã sang cái yếu, đầu cú tiếp bên ta chỗ ta đi, mà nó là đầu bên đầu cậu chân lòng ố, lòng phong huy đã gúng, ở cái yếu, nó tao quăng phong ở thằng, lòng phong huy đã nó, có lẽ gà ta huy đã tao lao xuống mao gúng thằng, đã không ba, mới ở huy thảo lập lòng nó, lòng đã phú sa thế, lo huy đã gì lo, ở ia huy đi tao lòng cái ba đu, tao quăng lập hà nó, tao lao thì còn thảo thằng huy sang cái lo, thằng huy đã gúng, tao quăng phong, chạy chạy đi, mà cái lâu lần này ngon hầm mình nên cái nó, sang cái lái xe ở ấy, ở cái yếu, lòng phong đủ trong huy đã yếu. A không thể hàm mình đến đó, lại luôn mặc cái lốt chắc cả chắc cái ô thong huy đã nói thế, lòng đã bố sao thế, lo huy đã gì lo.